Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Belele bele belele belele bele belele yo bele bele belele sangala yimle jibo ba kutabeja bananga lelo mujisanga ni jingumba jabansonga jabana balele yo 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 jansonga lumane songa kaji ya kongo mujime yo baji bajila bwila bulenga ne bushema bwa misambwe ya kabukulu banisha bwakwela byombelu ne meya bwa bunsenda mu mwakulu mwakulu wa chilubeusi mwakulu wa bankambwa wa milo unikanemo mwakulu wa kuzanjika nekuleja kubantu wa mfwekenka mumatama nemvwemva mumubidi mwakulu wa majeni muyenga jamvite kunyenga uvula moyo buchamweyo yabaluma twayifungila myele yabakaji twayifungila mishi chilubanga nsanga lubanga Moi wenu bawetu bonso badi bikala batulonda mu miaba mushilashilana munda mwabula babujima lelo tudi twakulana mialu ya Kasai malu amwetu mu Kasai nsombelo wa mu Kasai tshene bwala tshizu na tshilelu ntsha byuma babikila mu français na nshini dot byuma nchinyi batuba bifile bishi mu Kasai ni tshenze bwanyi bafile byuma nchingani nanku tuja munyi tatu leo nchumwa ye nyanda muna kabiji tatu wetwa wetu au tatu dibo lya Kasai njinji sanga bwa kwa kajira kabiji tuja lelo umvu mutu ambya byuma byuma nchi byuma kibili byenze ni dibaka dikala kuku bwa nsombelu kwikale imwaka na mushema hankati ha muntu muluma ni muntu mukaji bidi bikengele ni bafila byuma libeli bukaba ibafile byuma hachi muhando wa hatu dibaka kadine mwa bauto bidi mwa kwatuka kwenzeka byonso abi na shibana badi bubalela na shibidi mwa kwenzeka musangilo au mbintu bya chana na bya hatu nanku byuma na shiluhetu badi balufile dibakai ibadi di muntu umwana mukaji bwa mukaji akwikale ni washadi wenda uli wambula byuma wambula luhetu ukafile kiyo kushisha kutwangaja mukaji akubwele mudiku dyenu weheba kubwele mudiku dya ba mukaji hadi byuma kabikoku dibaka kadyena kuto nanku kwetu kunoku uli ufile byuma muluma uli ufile byuma nasha diku dya ba muluma twamani hadi muluma uli ufile byuma tatwenda uli mwa kumuselela tatwenda mukwabu uli mwa kumuselela balunde kudi bakulu bende bali mwa kumuselela dibadi diku dya muluma kili lifile byuma. Okay, jiku ja muluma kijifile byuma mbyumvika bwane mukajikene mwakusela muluma kubaluba to. Eyo, mukajikene mwakusela muluma nashika kese to. Nje byo byenzeka bwane tudi banangangana meme chene nyi lupetu nashi. Kuba mukaji kujimfola, mukaji wanchi mfola wampeshi kwa tafrange uvo kufile kwetu bo byuma. Meme mweze nako nji mufile byuma nchene mufile. Kwene mufile byuma to achi mbulunda. Achi mbulunda bulunda buyakushala nanko auto we kumwana ni nashibikafwa achika gwine dibaka mwa bauto achi mbulunda unu basomba mu bulunda anu we watata heba mukeba kantu kakese kauli mwa kuheta keba kali kafumine kuwe wako ukafila kichili chenze byuma. Bo tuli basomba ni mukaje tukadi ba ani fiancé mubanyila wanyi si muchiluba chakwetu tuli basombele ni mubanyila wanyi kukali kushala meba wanyi tumona mshindo atetu ku kubwela mujine dibaka yaji na kubasomba to ntantamulu bwa kwetu nunku kubaluba twambile tunu hatu bana bateketa bantu bali mwa kusomba mwine mbulunda bambanye mu fiancé ya ntanta wa matuku bunyi munyi ntanta hadi uhita bula shikari mwanda wa chanana wa hatu wanujimijilangana jibu walusi mwana wa bakaji dibe diba mwele di rumwakala musomba bidi muto bya bunyi bidi mumulongu kadi mane kukumbana chikondo chakuye kwene chikondo ati tekala ndibe dibiye wewe umwene kanu wa mwedi di kili diba kwa buhabu patwadije mpindi kuye kumwela meyi bamweneka mwabawo anku kine mwakushala musomba tu mukwinjila weto walu rumwa kushala mutegemene mbumba ni chilundu. Twambila kumpinje kwetu kunukubaluba batuba file bintu kaye bubyuma kwetu kunoku badi bafila mfwalanga badi bafila mbuji. Tuambile tutelela bua ne badi babifile bionso abi mbia tatu anyi mbia mamu? Bia tatu bitu bintu kayi, bia mamu bitu bintu kayi, ni biuma bitu kabidi bishi? Tumvuije bintu bionso. Kwetu kunoku tshidi bana betu mua kuanji kumanya kumpala bavua baselangana ni nkanu ya byombu. Udi manya nkanu ya byombu? Ngamvuije. Kuvua nkanu bidi babikila mpindieu byamu bya bifanangana ni cuivre byenze bu mikuba bikala ni mushinga byamu bya valeur munu numona mpindieu mbongo makuta kavua kuto. Nanku bavua bambula byamu abi kuyeka fila anyi kuangata mbuji mu bungi bua mfulanga ivua mua kukumbana ikumbana luhetu bavua batshinka. Nanku mu byuma bidi bafila badi bafila mubidi mfwalanga mudi matuku atudi apa badi bafila mubidi mfwalanga. Mfwalanga ayi mbyuma bidi bafila. Nanku kutenteka ha byuma kudi bintu bidi bambula bafila bya muledi muluma. Bintu kayi bitu bafila bya muledi muluma? Bua muledi muluma badi banji kuambula mbuji bamuhesha, badi bakeba bilamba bamuhesha, kalakala wo bavua bakeba buta tshingoma bamuhesha. Kadi mpindieu mukadi buta udi mumanye malu adi buta mpindieu we mukalombangana buta udi muenze bu ba rebele ni bintu bya bungi. Nanku mpindieu badi bakeba bilamba bamuhesha. Mune nkochi wa tatu, mutelu, bisabata, shesheta, chifulu ni chilavwanda. Nanku bua mawu kabidi badi bakeba bilamba, badi bambula bilamba byenda bamuhesha mpesa ya bilamba mimpa mishile. Nansha ibidi vua babikila kalakala kuvua bamba ni to anu chilamba cha Hollande kadi mpindiu dukeba bilamba bishile bibidi. Kuhesha mawu bya kuhesha muledi bya mawu bisabata bya kumakasa chitambala cha kuvuala kumuha kuni kantu kakuteleshe inaku bintu abwa rusu uri mumuvuadika. Kuno muhesha tuto rombule kunima kutautenteka bwani atelesha avuala mushindu dibikengele kwangata ni mbuji wa mawu kabidi kufila. Hanyuma wewe maye kufila bintu bya tatu ni bya mawu pinjiye kushi kufila byuma. Bidi bilondeshile kumeku. Bidi bilondeshile kumeku. Dibadi kudi meku makuabu bikengele ni tatu hikale ye kayuje byuma kine mwakadila kangachila mudi wa byuma bintu kumpala to. Kuli myanda ya bunyumi bitu kali twenze mpindi unseleshe mwana bwani kwa tuli mujisambila njanjile kulomba nkochi yanyi ndombela mamwenda wa mwana byenda to. Gabi tuyenze kabishi. Bidi bikenzeka ni mudi wa byuma kuli undombela kuli ulombela tatu byende bilamba kuli ulombela mamu byende bilamba ni wenda mbuji. Nje bidi byumvuika bwane jiba dikadi muntu yimwa kufila byuma. Byo byenzeka bwane muka juju jinga kusela mwana wa kumpala. Ujuwa wo uyekuji ujujile mwana ki ujumuya kijile mu chifuku simomo. Uwanji kumwakijila. Uwanji kumwakijile mu chifuku umuleje cha kwenza ulombela baleji ba mwana u byabo. Ulombela baleji ba mwana byabo balombela ni mbuji yabu ni mbilamba. Abya bijuba fresh. Binye pa anyuma pa maye kufile bya baleji nje kushikuwela pinje mushinga wa byuma. Kushisha kuto mushinga wa byuma. Hikale ujuje byuma yeye mwanyishi ni uhesha baleji kumpala. Yeye mufila yanyisha dienda. Kaliwo muye mukadi angashila kumpala ni tota twanyi mpeshe byanyi bya tushi betu bya buledi kajuya kuliwenza cha chanana kwetu kunoko. Tatu leyo njini mwananyi wa bakaji meme kiudi mumulela. Nji mumulela umwehele chene ni babijani basatu bakula ambuleto. Wo bafile byuma chene mwa kukosa kuchitupa bwanyi chene ni bakwa bangajila kufile chukwa bwanyi. Na shaka kesi. Ndiwe wo ufile nbyonso. Milambu kwetu kunoku hatu Afrika mwa kuleja mushindu dimishilangana washaliwe ni libanza libanza adi bali bakufishira liwo mulela wa bakaji awumo mulela ni babalu babalu mako libali hapo bakalela bana babakaji bali bakufishira wewa mabanza bali mashaka yo benzele ni mchena ndi fini bintu bya milambu bya abantu ajira kuti ba mkulu ba yanyi ba kumba chene musukudi milambu ya muntu kwa kuti njinji lan bana mema kayanyi chakuja hanja muntu kwa kuti njani muchumba bwana to kule mokwenza na kwa wa manyini wene muchiba ubishibwalu kwa benga wewo kwamba ni to manselele munzambi kadi kakwenda wakakweba we kuli mufuma kwe kakweba muntu mukajuli mulela tatwe uli mumanya voi mufuma kuva bimwe byende bifumani uli mumanya uvo mumuselani na ibali wewo ntule dibo ni moji mutwele munshi wa kakwenda wakakweba kakweba mukaji wakakwenda wakakweba usuvo musele uli niba baba musele tonso achinto achimonji mabanza atatengere kwenda kufu kwa we kuluguluka bimba wa kuluguluka kati ani mabanza wonso awafuchiri. Wewe mulela muana wa bakaji umue, kabiena bikumbana to. Wa bushuwa wa mudi mulambu awu wafika. Wetulushaku ne dikuabu dibanza kabidi dia bakufutshila kudi bana bebe ba balume baudi abu. Kadi pakalelabu bana ba bakaji, badi bambula benza bakufutshila wewe tatu wabu mabanza. Nansha tuetu mpindieu mutudi emu, kudi mabanza atudi tufuta, tufutshila ba tatuetu, makuabu mene tufutshila ba kakuetu. Ndi meme muambule biuma bia basele muananyi mukahisha pasteur. To wenji tshia tshianana atshi udi muenza tshia pasteur ki uvua mukuselela anyi? Muana asui mua kuikala wa mulambu adi wambula bahesha pasteur. Kushiwa kuetu kunu muntu udi mukuselela udi ukamuhingajila biuma kadi mpindiu to tshikale mulambu mushindu wa bualu adi udi kahingaji biuma kadi mpindiu milambu bikala ni wambula ulambula. Meme ndi musombele mu Angleterre. Muananyi wa bakaji wa tutala ndi mutoka wa mu Angleterre amwa muna. Mutoka kitumumane katumumane bwanyi bachilofile bintu byanyi bya kusela ta kwabo bachini mwabo muluba byangu. Bene byanyi ufile mbuji ne bikwabo to. Ndi ndi mwa kuenza bishi kwa kuselesha mwananyi. Mpindieu diba adi kubatoka udi mumanye mudibu benza. Kadi bidibu bahatula bafila tatu uhatula ne diku dia mulume dihatula diku dia mukaji dihatula. Mpindieu wewe bobu batoka abu mbamanyi badi bamba ne to ku tshisamba tshia baluba anu wewe musele. Yeye kayi muambule mufile biuma muaba kakuena dibaka to bantu amu basomba tshianana. Basomba mu bituhu. Basomba ku bituhu mbalunda basomba atu muaba kakuena dibaka. Bijadi basomba kwa conséquence kayi bobu ya mu. To kadi diba se bantu basomba mu bantu basomba mu bundumba mu kusomba kievu. Diba adi kakuena bualu to bantu basomba mu bualu. Mwenye meme mu hetanga ni mwana mukaji mu kutu wetu atetu basomba nenda mwabu. Chimufidile biuma to kakuena bualu to. Ki mukaji wa bakishi to. Mu tatu ende lwa kula kulala mu nzubu. Abisi nunu bienze bualu nudi ku mputu nuende bienze bualu muaba wa tshikindi baka. Achi bindi kudi tshibindi. Achi kudi tshibindi chinu kadi nukenze bualu masheba balu bakudi wako diela nukubi. Akulonda ni aja kulonda nikuina kudi ngono ekelekeleka kudi muntu mukese mukwate mwenza AVC mwenze crise kima crise cardiaque ali mumva muvula ku mputu omu akuje kwa byuma. Kuje kwa byuma ni kuchibwesha kachi. Bimwa kuye ni tonkele mwa munzu kwa mwana musombo kwele mwa kudilekelele mu kwaso to kwa mwana kaba tuba kwenza nangu to nashiko ku mputu. Kadi ye mwana bende aji ulo kwa ni wewe twale hende. Wali wambia ni kwani meme muntu mulume uyaye kwa mwana meme uye kwa mwana jinka bwe nkaita pi. Kadi mwana hende mulo kwani ibigenda kwani alala kuli banza kwani mukasheta. Kwetu kunoku dikabidi ibidi bishilana. Kwetu kuno mumba lubemu kudi bisamba bidi mwana wiye kwa baledi bene di mukashenda. Pinjeu ndi mushinga bwane. Mujifile dia byuma wambi bwane jambe jimbeji jibo jiji muntu uvwa ujufile bintu bya mamu ni bintu bya tatu. Uvwo pinje ku balo kumwele pinje mushinga wa byuma anyi bamutwa chiluba chilendo amanye babu mutwa mushinga wa byuma. Eyo. Yo bintu abe pa dibo byangata. Muleji wa mwana wa bagashi kijubi janyi kudi muntu jubi. Byo byabi kudi bintu bidi muledi uti. Bubinganye. Bilamba bya kuvuala muledi udi wangata uvuala. Nansha tatu nansha mamu. Kiba kadi muledi au kayikoku bana babu ni muledi au badi bavuala. Bana babu ni mamu badi bangata bya mamu. Bana babu ni tatu badi bangata. Tuli mwa kubikila bilamba bya tatu ni bilamba bya mamu ni mbyuma anyi. To abiki mbyuma to. Byuma bidi habwabi. Mbuji wa tatu udi habwenda, mbuji wa mamu udi habwenda. Ki bintu bya kubwesha kaja to. Kadi mbuji wa tatu bali bamufile chini. Mbuji wa tatu mbuji udi babikile ni mbuji wa bakishi. Remuteleje. Ki mbuji udi bahesha tatu. Na kumbuji ali bamuhesha tatu ina wangata uteka hanshu janka yende bumuntu kali tubienze mpindi we mutu. Mwabakishi. Na kwetu kunu bali babikile ni mbakishi badiko ki bene diku dijima dyonso ali mudiko amu mudi batutumwana ni badi ni moyi ni bakadi bafu. Na bakadi bafu bonso ya bali babajile bintu wapi. Kimwana kushishe kututeja kalenga muji. Tatukine wangata nguja uteka hanshi nkayenda uja nashe bumuntu kali twenze mpindi ni to ngambu ngasumbiri mwana bilamba nashe tunyanga kaja umwana muma kutatuma bangata mwana ni ndaku kuri tumude byuma kusumbira nkanzu kusumbira chikuta chikati chibweche kachichine Ka chibweche kachi kusangulo lokumpala ni tutuyikile ndatu le onchumwanga wanyatumvisha mushindu kaya tububalambula bwalo aji wamba bwane muji wa byuma. Mutshi wa biuma au, tshintu tshidibu bamuenzela atshi badi batshibikila ne, mulambu. Kadi mushindu kayi udibu balambula ku baluvu? Meme muikale ne bana banyi batanu, basatu ba kumpala ba bakaji, ba kunyima eku mba balume, bitu bienzeka bishi mu baluvu? Mbintu bidi bikengela bua nuikale babimanye, bualu nudi mua kala nubienze ne bamanye ne nudi ku Mputu, nubienze ne bamanye ne ku Tshinsansa ne kukuabu ne kukuabu, kanubimanyi bua ne mpite dienu nulondakaja dinufumina muaba kayi to. Kudi lutatu lua bungi bikole mu nsombelu wa bantu bualu bua nudi nuenza bintu bikuabu, nuenza tshibuejakaji tshia Nzambi, nuenza tshibuejakaji kabidi tshia malu a kabukulu. Kabukulu kadi koku, nuikale bamanye naku, kabukulu kadiku ne kadi katapa anu bikole bietu ebi. Wikale mumanye bintu abi mbintu biteka kudi bankambua belela meji kudi Yehowa Nzambi Mulopo Muena Kulu, udi muikale usanganibua mu bisamba, nangananga kudi muine mu balume emu. Tutapulule malu ne katuenji tshibuejakaji to mu nsombelu wetu. Biuma, mushindu udi bamba ne mbiuma amu. Tatu Leo, Ngaleji muananyi, mpindiu badi bampa biuma ku Mputu wa muji wa biuma udi ku Mbuji-Mayi. Ndi mua kuelela biuma ku a partir wa ku Mputu aku anyi? Bidi bikengela bua ne mbatuangaje kunoku anyi udi ufila afute njila afu ku Mbuji-Mayi? Too, mpindiu si malu akadi mahehela, biamu bikadiku. Udi ubatuangaja ne biamu aku bayikila. Kutua biuma biende bungi budiye mua kutua. Wewe kuena ukamba ne, Too, bualu ku Mputu wewe mukenze tshilema ne mudi baselangane ku miliyo ya ndola ne bikuabu nkosa eyi, kuetu badi baselangane ne mfulanga mikese 500 ya dolare ngambula ntuma, muana udi wenda diakabi. Nansha umue udi utahiki. Ki mfumu idi mumvua ya bungi kudi bana betu badi ku Mputu, nansha badi baselesha bana ku Mputu, badi bajuka udi ujuka anu tshia bushuwa. Udi ujuka anu tshia bushuwa mubi wa biuma udi ubatehesha ne biamu bayikilangana nkayabu wamba tshiende tshidiye ukeba. Mumue ne, meme ndi ku Mputu nye mu France muetu muina musombelamu, bantu bangatshi bilondo anyi dibakula ne nsongalume wafi mfranga yende ni 2000 dollars ni mfranga idi muikale mu mpaya ayi meme mu mutuma ku Congo 1500 dollars kushala kuanyi 500 dollars buanyi mua bantu bamvua muakidile mu lubanza ndi muenze muanda mubi anyi? Utahika atshi tatu kuine wenze mafuku to. Udi anu bamba masamene ne matuku anyi a muomu, wenze ni nkriza kardiaka ni ng'AVC ni ntshinyi. Kuena mua kuenza nanku awu nansha kakese to, to, to. Biuma, biuma bidi bitahangana. Kuata ne hadibu balambulangana kuetu kunoku, ki mbua disanka dia kulambula to, kadi mbua kutshina lufu. Bua kutshina kuehela lufu awu udi anu ubuejakaja, udi utahika musangu umue anyi nansha muine muana aku udi uya nansha muselele ku Mputu aku kudi mutoka bakula français kina ukalelaku to. Mianda idi ijingakana kuntu aku, kukuelaku muanda ham'bidi dibaka adi kushangulukadi. Aa, umanye, meme muenze nanku, mudi mupatula ndambu mu biuma mudia. Muana udi, meme ndi mua kufua, anyi muana undi ntuma ku dibaka udi mua kukabenga kulela. Ukajanguluka, wewe udi wangata anu biebe wewe bia kuledi bidi paku. Bilamba biebe. Biebe, idi bakuha ya bilamba, idi bakuadila nayi, aki wewe wangata biebe bia kuledi abi. Ki wewe ukatula kua shikale bua biuma kuina ulenga nansha kakese. Biuma nansha biobi million yinga bele ya dollar kumvu wewa kumvua lukuka ne yeye ahi tshibungi to kufila wewa nu abishana na kudia bieba udi muele muana luhemba. Kudi malu makuabu a mu biuma atudi tuakuila muaba. A bungi menemene. Bu mudi bualu kayi? Tuambile mu tshikoso bua tumone mua kushikija. Akuleji ne biuma kuetu kunu kudi mianda ya bungi bine biuma abi hadi babifila bidi ne muaba bilondeshile bisamba bietu bia kunu. Padi wewa mukuanga mukuanga sungulu wewa mukua nsumbi wewa mukua kalonji bisamba bishilangane hadibu bafile bine biuma abi kuina nu musangu umue hele wewe muledi wangata ubilenga anyi to bidi bienda bilondangana bilondeshile meku etu. Kudi meku makuabu bikengela ne bambula bakuheshe wewe udi udiawu bakuangatshile. Kuena mua kuamba ne to muntu meme ke udi udia biuma mbabiya ne musangu umue hele bampeshe meme to ndi wenza tshia tshianana tshisamba tshia bakuabu. Tuasakidila ba wetu nudi bumvua diakula dia mukulumpe wa meji, mukulumpe munenanene ala mutu nemu mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi udi munkatshi mua dinubela nuenu bonso bokawu bavua muoyi malu a kuetu ne nsombelu wa kabukulu nkalenga ka dikema bidi bikengela kuikala kuenda anu mukoku. Nenu bela makonka nudi nutamba kuenza bibi. Badi basue kuela makonka mu mianda mishilashilangane nomba mifunda kuinshi kua alo alo weba udi welamu lukonku luebe naku tuheshe tatu Leo umanye mushindu wa yeye kukuandamuna mu ndongamu ilualua kumpala. Abanyayi ndongamu eu atampakana iye kula too bantu bamanya malu a kuetu eku. Nitumona anu musangu ulualua kumpala dianyi ndi Josi Dibue dia Kasaï. Pour ne manquer aucune de nos videos, abonnez-vous sur Dibue dia Kasaï.